Fa du monde. Ala den yu taki nanga Gado no e piki yu. Ya, bika Gado no e piki wan sondu sma. No, Gado no dofu, na sondu e meke taki a no man arki. Ya, yo. Èn un no mag volg a pasi fu den trara, want den trara no o leri un Gado wet. Un mu hori apart. Blakaman nanga ingi. Yu na a folku fu a moi hei Gadu. Wi de yaso fu taigi yu histori. Wi de ya fu taigi sama na yu. Yu di kon ya a ini saafu boto. Sowtu ras yu come from. Want no wan fu wi sabi sowtu ras fu come from. Ma un man ya o taigi yu, blakaman, ingi, taki yu na a moro hei nasi fu goontapu, yu na a nasi fu Israel. Volgens a Bijbel. Yu si? Wi o leisi gi yu a ini a buku, yu de welkom fu aksi yu vraag. Solanga yu wani abi wan vraag, yu kan kon aksi en. Wi o piki en overeenkomst a Bijbel. Want a Bijbel a na wan keliki buku. Un man ya na wan keliki, un man ya na a nasi fu Israel. Yu si? Wi a wan a nasi fu Israel, wi a na wan keliki, wi na a nasi fu Israel. Èn a Bijbel buku ben skrifi gi wan nasi, èn a nasi dati na yu blakaman nanga ingi. Na yu na a moro hei folku tapu grontapu. Dati a Bijbel taki. Yu si, ma kerki den no leri yu den sani disi. Den á taigi yu den sani ini a keliki. Den á leri yu den sani ini a keliki. Ma den sani di den á leri yu, a den o taigi yu. Disi a yu histori, disi a na wetiman buku, disi a na keliki buku, disi na yu histori buku. Yu si, blakaman, yu a nasi fu Israel kon a ini slavernij. Ala vraag san wi abi, un de welkom fu aksi. Den blakaman, den ingi, na den na a folku fu a moi hei Gadu, volgens a Bijbel. Fa un sabi? Omdat a skrifi ini sei. No wan kerki no leisi en, no skoro no taigi en, no wan presi no leri en, ma a Bijbel e kari den ingi nanga den blakaman Israel, dati na den origineel nen. Den original nen na Israel, volgens a Bijbel. Yu si? Gi mi Johannes 8 vers 32. Meki un leisi Johannes 8 vers 32. San den sama ya mu sabi, san den mu leri. Sodati den kan kon sabi a waarheid, a tru. Bonjour, vous avez une question? Ok. Ben, vous pouvez observer et regarder. Si vous avez une question, n'hésitez pas à demander. Ala den yu taki nanga Gado no e piki yu. Ya, bika Gado no e piki wan sondu sma. No, Gado no dofu, na sondu e meke taki a no man arki yu. Ya. San yu sa du fu yepi en, yu mus drai yu libi. Hein? Ok, a no tranga, luku san e psa. A wortu taki Gado no e arki wan sondu sma. Ma efu a mus arki yu, dan yu mus drai yu libi. Fa yu o drai yu libi, yu o bigin hori den wet. Yu wani taki direct nanga yu? Wel, arki san mi o, gi mi Johannes, gi mi Johannes, ya. Nanga yu, omdat luku san e psa. Sortu ras yu come from? San na a nasi fu yu, a ras fu yu? Yu na wan libisma, sortu ras yu na yu? Sortu, la France. Wel, a important. Yes. Ok, dan yu arki mi. Ok, taki te yu kaba, dan mi o piki yu. Yu kaba taki? Wel, mi o gi yu wan scripture. A scripture e taigi yu taki. Ai, leisi. Johannes 9 vers 31. Arki bun, hè? Now wi sabi dati Gado no arki na den sondu suma. Suma Gado no arki? Na den sondu suma. San na a sondu fu yu? Yu no meki no wan sondu? Ok. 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 San na sondu? Arki san na sondu. Arki san na sondu. Yere tide san na sondu. 1 Johannes 3 vers 4. Da suma disi de du sondu doro doro broko da wet. Bikasi sondu na broko da wet. Sondu na broko da wet. Tide yu no mu de a wet. Hè? Ok. Ok. Oké, mi o taigi yu wan sani. A buku disi na wan histoire buku fu wan race. C'est pour tout le monde. Fu wan race. Suma abi a buku disi? Gi mi a race san abi a buku disi. Suma na den Dyu? Den Dyu, sortu race na den? Fa yu o sabi den tide? No, a skrifi ya, fa yu o sabi den? Fa yu o sabi den Dyu tide? Fernandez. Oh no, gi mi Openbaring 2. Arki, arki, arki a nen, arki a nen fa Gado kari den man dati. Den wetiman, Bijbel kari den wan nen. Fa a kari den? Arki, arki, arki. Openbaring 2 vers 9. Révélation 2 verset 9. Arki. Mi sabi yu wroko. A race fu yu, a wetiman race fu yu, arki. Nanga yu pina. A taki a sabi den wroko fu den Dyu. Wi na den Dyu. Arki, nanga wi pina libi. Arki, listen, pay attention. Arki. Nanga yu mofu na libi. Mi sabi yu mofu na libi, blakaman nanga ingi, fa den srafu yu. Leisi. Ma yu de gudu. Èn mi sabi fa den suma kosi Gado, disi taki dati den de Dyu. San Gado taki? Èn mi sabi fa den suma kosi Gado, disi taki dati den de Dyu. A sabi fa den Joden Safana kosi Gado taki den de Dyu. A sabi fa Fernandes kosi Gado taki den de Dyu. A sabi fa den zogenaamde Dyu na ini Israel e kosi Gado baka den. Disi taki dati den de Dyu. Ma san den taki? Ma den de fu da Dyu kerki fu Satan. Yere fa Gado kari yu race, Satan. A so a kari a race fu yu san yu kmoto ini. A no mi taki, leisi en baka. Ma den de fu da Dyu kerki fu Satan. Kari pe yu e leisi, meki a o sisi en ini en ede. Openbaring 2 vers 9. Fa Gado kari den sma san e kari densrefi Dyu, den Fernandes nanga ala den. Èn mi sabi fa den kosi Gado, disi taki dati den. Mi sabi taki den blasfem, den blasfem tegen Gado. Leisi. Ma den de fu da Dyu kerki fu Satan. Den de fu da Dyu kerki fu Satan. Luku san e psa. Efu yu kon dya fu kon aksi vraag, yu mus du chill. Èn efu yu du chill, dan wi o behandel yu leki wan bigisma. Ma efu yu du leki yu wil, dan wi o behandel yu wan tra fasi. A race fu yu, Gado kari en Satan. Na den e roof, na den e kiri, na den kiri den Afrikaan, na den kiri den Ingi. Christophe Columbus komoto fu yu race. Yu ferstan dati? Èn a Bijbel kari en Satan, a race fu yu, a kari en devil. Na den e roof, na den e kiri, na den teki petrol, gowtu, dyamanti, a race fu yu, na en e du dati. Un no abi neks tegen yu, ma un o leisi san scripture. Want a kerki systeem fu sonde, na den kiri mi opa, mi oma, dus yu no kon leri mi noti about this story. Oké, dan yu go yu wei. Dati mean yu abi fu leri mi race. Efu yu wani sabi, dan wi o leri fu yu sabi. A race fu yu, a Bijbel kari en Satan. Volgens san den du nanga den ouders fu mi, nanga den ouders fu ala den sma dya. A bun? No man, mi mus fu bari, want a fu bari fu people arki mi skin. Leisi gi mi efu mi mag bari efu nee. Sabi a buku? Dati san yu e du. No, san yu e du na woyo efu yu sabi a buku? Yu no mag bai tide, yu no mag seri, a sabat taki dati. Tide na sabat dei. Un no mag seri, un no mag bai tapu a sabat. Ma yu aksi san yu mu du fu feni ferlusu, dati yu wani taki sabi, dan mi e gi en san yu mu du. Wan buku di taigi mi san mi no man du, no opo mi ferstan fu gi mi a leti fu san a wet meki mi du. Tide mi bai kon fu di seta den suma meki fruktu, gruntu, sani di no gro sondro a genade fu Almakti. Nobody tumsi mi lobi boi. Ala suma na iti yu, yu boi. Omeni yari yu abi? Omeni yari yu abi? Mi abi 30. En yu? En yu? Dan mi ki 80 yari. Na kondre dya. Ya, ma disi no e go about yari. Disi e go about a koni fu a Most High. A libi. Tanku langa libi suma, serious. So bribi yu leisi. San na a bribi fu yu? A bribi fu mi na lobi, nanga pasensi. Lobi? Nanga pasensi. Lobi nanga pasensi, dati na yu bribi? Nee, dati na wan fruktu. A sari, ala mamanten yu si, yu taki Gado, efu yu de, tanki fu san yu gi. A sari fu san yu gi, yu si, yu sari ala den suma. Pasensi, tamara, ibriwan o abi, ibriwan abi sa. Yu e bribi na Bijbel, ja of nee? No, oké, dan un no abi taki moro, un no e bribi na Bijbel. Un no e bribi na Bijbel, a bun, un no taki tra dei, oké. Oké, ya, ya. Oké. Oké. Tyaw, tyaw. Yes. Un de ya so fu tiki den blakaman, den ingi, fu taigi den den histori about a Bijbel. A sani san no wan rasi no du gi yu, den Sneisi no du en, den Yapanesi no du en. Ma un de ya so fu tiki yu about yu histori. Yu si? Un de ya fu tiki yu, fu taigi yu taki blakaman anga ingi, a libi di un e libi, di un de a ondoo, di un de tyari doti ya so, a omdat un e booko Gadu wet. Eigenlijk un á mag de ya so seri a wowoyo tapu a dei disi. A wowoyo dei tapu a dei disi, un no ben mag de ya bai, bika den taa nasi ke de bai èn seli frei, ma yu blakaman anga ingi ya ben mag de ya. Volgens Gadu wortu, te un o daai kon holi den wet ya so, dan Gadu o lifti un op baka. Wi na wan kownu ras, un komoto fu koningslijn. Èn a koningslijn fu wi, solanga un o hori den wet ya baka, a ná o man opo. A de a ini un, ma ai siibi. Mi sisa, yu na wan prinses. Volgens a Bijbel ya so, den ouders fu yu na ben kownu, den opa fu yu na ben kownu. Ma doro saafu libi, i si a kownu fasi fu wi stop. Luku bun saki, na wi e gi du a listaati, na wi e lon e bai, na wi e lon e kai, den e kai yu dyonki. Ma yu na prinses volgens a Bijbel. I si, a ná wan sani kan de fi i fii hebi, ma yu na prinses, a Bijbel kai yu so. Blakaman, arki, san yu abi? Yesaya 42 vers 22. San a taki? Ma disi de wan folku disi den ben fufuru èn pori. Disi de wan folku disi den ben fufuru èn pori, mi sisa. Fa den fufuru unu, den teki yu komoto fu yu kondee pe yu ben e tan. Israel, Afrika pe yu lon o kibii, den teki yu vanuit ape, san a taki? Ma disi de wan folku disi den ben fufuru. Israel de wan folku disi den ben fufuru. Sma fufuru en, den Fransman, den Italiaan, den Hollander, den Spanyol, den Portugees. Èn pe den tyari un go? Brasil, Aruba, Curaçao, Martinique, Guadeloupe. Den fufuru unu, tyari go ini wan kondre pe un no ben sabi, pe un ouders no ben sabi. Èn vanuit ape un dini tra gadu. Leki wan voorbeeld, yu e si omeni fu den blakaman nanga bigi kruis na den neki. Sortu sani a sani dati kan du gi wan blakaman? Den omeni yu e si den nanga moslimster. Sortu sani dati, den sani dati kan du gi den blakaman? Never, noti. Un de dya fu tiki a histori. Yu si, ma arki wan sani san a Most High taki. Gi mi 2 Corinthians 6 vers 17 anga 18. 2 Corinthians 6 vers 17 anga 18. Disi na speciaal gi yu, mi sisa. Disi na speciaal gi yu, mi brada. Yu na a moo hei folku volgens a Bijbel. Yu komoto fu koningslijn. Den opa fu yu na ben kownu, priester. Maar doro slavernij un lasi a heri fasi dati. Èn fu kan opo a fasi dati kon baka, wi abi fu hori den scripture dya. Yu abi? Arki san a wortu fu a Most High taki. Leisi. 2 Corinthians 6 vers 17. 2 Corinthians 6 vers 17. Arki bun. Un dati ede, komopo na den mindri. A taki komoto na den mindri. Fa yu e komoto na den mindri? Komoto na den mindri e bedoel taki no du san den e du. Leisi. Èn tan aparti. A taki tan aparti, blakaman nanga ingi. Arki. So Masra de taki. So Masra de taki. Sma taki? So Masra de taki. So Masra de taki. A taki komoto na den mindri. Yu si, a taki komoto na den mindri. Yu e taki so, yu e taki Frans, Frans, Français. Ok, yu e taki mindri. Un de dya so fu tiki. Yu na so ras ingi, Yapanesi. Ok, un de dya so fu tiki wi ras èn ook fu ala tra sma di wani arki den histori, san den no leri a skoro. Wi e tiki a sani san den kerki no leri, a sani san skoro no leri. Want ini skoro den e leri den blakaman taki na ini 16 zoveel den histori e bigin. Maar wi kon si taki dati na wan lei, omdat sani. Efu na ini 16 zoveel yu e bigin, wani taki yu no ben abi mama nanga papa fosi dati. Yu si? A sani san wi e leri, arki, a taki separate yusrefi komoto na den mindri, want yu de a moro hei nasi. Yu no mag firi Noël mee nanga den. Yu no mag firi Halloween nanga den. Yu no mag firi carnaval nanga den. Yu mu go na san de yu de, yu kulturu. Disi na wi kulturu wi e leri. Èn iniwan tra sma san wani sabi about, mus kon krosbei èn aksi vraag. Yes, yes. Blakaman. Aha. Di drai en libi. Arki. Dati na zeker, 100% mi de d'accord nanga yu, dati a Bijbel taki. Romeinen 1 vers 16. Bikasi mi no syen fu da bun nyunsu fu Kristus. Bikasi a de da krakti fu Gado fu ferlusu ibri suma disi de bribi. Den Dyu fosi nanga den Griki suma tu. Den Dyu fosi, Yapanesi, kuli di wani sabi about a histori, about a Bijbel, wi o tiki en. Eigenlijk tide na Sabat dei. Efu yu wani kisi ferlusu, wan voorbeeld, yu wani kisi ferlusu, libi fu têgo, yere fu a sani dati. Yu no mag de dyaso bai tapu a Sabat, yu no mag seri tapu a Sabat. Tide na du fu 7 dei fu a wiki. No 6 dei. Yu si? Yu abi wan tra vraag? Ya, aksi. Opo yu vraag, denk even. Wi de dyaso fu teach yu. Iniwan tra sma san kon wani welkom fu aksi vraag, a de welkom. Yu si? Dati wi e leisi, dati wi e taki. Yu si? Arki san psa, blakaman nanga ingi, san den no sabi. Gi mi Yesaya 1 vers 3. Blakaman nanga ingi na a moro hei folku na grontapu. Dati wani taki, meki mi meki en krin. Omdat wi no e preiki haat, wi e preiki a waarheid. A kingdom fu den yere hemel, hemel. No wan sma no opo go dape. A Bijbel no taki dati. A wan sani dati o kon dya. Yu si? A taki a kingdom na fu den Israeliti wawan. Ma a libi fu tego, tra sma o kisi en oku. Aha. Ya, a kleur, a no abi kleur, want luku, luku, luku wan voorbeeld. Den ingi na abi a sem kleur leki mi, ma den na Israeliti. Dati na zeker, 100 standaard. Standaard, standaard, standaard. Arki san Yesaya 1 vers 3 taki, san Yesaya 1 vers 3 taki, mista. Arki. Yesaya 1 vers 3. Da kaw sabi en masra. Da kaw sabi en masra. Da kaw na wan don meti. Èn da buriki sabi. A buriki moro don. Èn da buriki sabi da koi fu en masra. Buriki, a moro don meti, sabi a koi fu en masra san e kweki en na neti. E gi en grasi. Maar, ma Israel no sabi. Israel no sabi den masra. Mi pipel no prakseri. Fa mi sa wan tra ras san poti yu ini sleefboto, tyari kon seri na ini Amerika, Aruba, Curaçao. Yu verwacht taki na a sem sma dati o gi yu histori fu yu histori. Nee, a sma dati abi en kulturu na yu feyanti. Maar dati no wani taki mi mu go spiti na en tapu e klapu en. Gado no taki dati. Yu si? A wortu fu Gado e kari unu Israel. Èn yu na Israel. Volgens a Bijbel yu komoto fu koningslijn. Yu si, den blakaman san yu e si e lon e seri dya, den no mag de dya. Un no mag bai tide, un no mag seri tide. Maar, yu si, neks no fout nanga moni. Efu un teki a moni, na fu wan bepaalde sani, ma mi no e piki, un sma no e pai unu. Dati na overdreven, un no e pai unu. Efu un abi wan oso pe un e yuru fu kon hori samenkomst, un pai fu a stroom. Dus dan un rapu wan sani fu un kan pai fu a stroom. Oh, oké, oké, oké. Dati fout. Dati fout. A no e kon pori na Bijbel. Ya. Dati na wan religie. Un man e teach about wi nasi, fa fu build den op, fa fu raise den op. A sani san yu mus sabi tide, mi sisa, na taki na den wet nomo sa opo a kownu fasi na ini yu. Yu na volgens a Bijbel a kari yu wan prinses fu Israel. Yu na wan prinses. Èn wi e teach wi nasi about history. Yu si? Oké, dati na wi wasi a brudu puru na un anu. Arki. Yu abi wan sani, arki. San e taigi, san e taigi tide, mi sisa? Arki. Tide de a holiday. Gi mi Yesaya 58 vers 13. Yesaya 58. Arki a laste wan disi dan yu kan feti tori baka. Yesaya 58 vers 13. Disi na gi yu. Denki yu abi wan Bijbel na oso, toch? Leisi. Arki, Yesaya 58 vers 13. Leisi. Yesaya 58 vers 13. Arki. Yesaya 58 vers 13. Yesaya 58 vers 13. Leisi. Efu yu drai yu futu, efu yu drai yu futu, komopo fu da Sabat, fu yu du yu prisiri na mi santa dei, èn kari da Sabat wan prisiri, èn gi da santa dei fu Masra bigi nen, èn yu sa gi en bigi nen. No fu waka yu eigi pasi, efu fu feni yu eigi prisiri, efu fu taki yu eigi wortu. Efu tide dei un drai un pasi, komoto fu den sani san ben prisiri wi a heri wiki, un ben gwenti du sani, un ben gwenti waka go so, waka go so. Tide un meki en speciaal gi a moro hei wan. Efu un du so, dan a o meki un waka hei, a o puru un ini slavernij, un o de moro ondro katibo. Te a manpikin fu en drai kon, a o poti un leki kownu fu rule abra den tra nasi. Dati no wani taki na slavernij, na un werki tiki sma na neki. Nee. A Bijbel taki Gado abi a grontapu èn a e du san a wani na ini. Psalm 135 vers 6. Gi mi. Psalm 135 vers 6. Dan wi o taki, ei, a hati den sma disi e preiki, no. Psalm 135 vers 6 taki yu, a ras fu yu san yu come from, Gado ferkisi en fu de hei moro leki ala den tra ras. San den blakaman taki, a gon disi e preiki hati, dan a e preiki disi, dan a e preiki dati. Arki. Psalm 135 vers 6. San Masra ben wani du, dati a ben du na ini hemel nanga grontapu. San Masra Gado a moro hei wan ben wani fu du, a dati a e du na ini grontapu. Leisi. Na ini den se nanga ala dipi presi. Ini den sekanti pe den fisi de, na san Masra wani a e du. Wel, grontapu na dya mi de, grontapu na dya yu de. Hemel na ini den fowru pe den fowru e frei, Gado e du san a wani. Wel, ini grontapu pe wi de, a ferkisi a ras fu yu wan na san a wani. A ferkisi yu ras fu de hei moro leki ala den tra ras. Leisi. Deuteronomium 10 vers 14. Deuteronomium 10 vers 14, arki. Luku, hemel nanga den hemel de fu Masra yu Gado, nanga grontapu tu, nanga ala sani disi de na en ini. Ma Masra ben abi prisiri na ini den tata fu yu. Na ini yu p'pa nomo Gado abi prisiri, ini Yakob, ini Isak, ini Abraham wawan. Wan tra ras no kan leri yu Gado wet. Arki sma kisi Gado wet. Psalm 127. Wan tra ras no kan leri yu. Wan tra ras, no wan kuli, no wan Sneisi, den no de dya fu leri yu a ras, yu tori. Gi mi. Psalm 147 vers 19. A sori en wortu na Yakob. Suma? Na Yakob. Suma? Èn en wet nanga en trutu na Israel. Yere? Èn yere, èn moro fara. A no ben wroko so wan fasi nanga iniwan nasi. No nanga wan Sneisi, no nanga wan Hindustani, no nanga wan tra ras. Èn fu en trutu, dati den no ben sabi kweti. Den no sabi en trutu kweti kweti, streti streti. Den no kan go suku yepi na wan sonde kerki sma. Na ini a, what about a wet? Den no leri Gado wet, den no leri fu broko Gado wet. Gado wet taki, mi sa taki. Wan frow. Dati a Bijbel taki, ma no kan tori a taki. Yu wani sabi, a tekst pasi. 22. Ya, yu. Èn un no mag volg a pasi fu den tra ras, want den tra ras no leri un Gado wet. Un mu hori unsrefi apart. Ya. Aksi wan vraag, taki efu yu e go weri legging fu go meki sport, dan mi e meki yu piki a vraag. Efu yu go weri legging fu go sport, dan, ya, toch, ma fu meki yu si en presi no sori, dan dati yu si tai wan pangi. Ya toch, ya, dati mi e bedoel. Ya toch, dan wi de tapu wan lijn. Oké, a e wroko. Solanga yu abi vraag, yu si unu, yu kan kon aksi. Oh, oké. Oké, yu man luku en, yu man luku en. Oké, a bun. Oké. Oké, a bun? Oh, ya, ya, mi e follow yu, den sani san yu e taki, na a waarheid. Ma yu bedoel, ma yu e go a kerki efu yu no e go? San yu mus du now, yu mus leri a wet. Yu leri fu hori den wet, dati na a prinspari, fu go so kali den tego, den wet. Sabi? Dati na san yu mus. Trawan ati. Ya, kan, na so a de. Dus so mi ten mi sa, ya man, shalom. Ya man. Un de dya blakaman nanga ingi fu leri yu histori. Un de dya fu taigi yu histori san yu lasi. 400 yari kaba yu lasi histori. Èn wi e kisi yu baka, fu yu rise up baka. Yu histori yu e yere en a sikoo, den sani ya yu e yere a sikoo, na ini wan keliki fu sonde, na ini wan moskee. Ma un de dyaso fu taigi yu, fu tiki yu blakaman ingi about yu histori. Arki san a Most High taki. San a taki gi a ini Yesaya 1 vers 3. Arki blakaman, arki. Arki, yu histori. San yu e sabi moo, a sani san yu lasi, a dati wi o gi yu baka. A dati wi o gi yu baka a ini histori fasi. Fosi saafu ten fa yu ben de, a ini saafu ten fa yu de, baka saafu ten a nownow fa yu de. Arki san blakaman no sabi. Leisi. Yesaya 1 vers 3. Dati kaw sabi en Masra. Dati kaw sabi en Masra. Leisi. Èn da buliki sabi da koi fu en masra. Buliki sabi a koi fu en masra. Aliki. Ma Israel no sabi. Ma Israel no sabi en masra. Israel no sabi en ras. Israel no sabi. Arki. Vers 4. Helu fu da sondu nâsi. O pipel furu nanga sondu. Opo gi dede, a Bijbel taki, opo gi dede fu den wan di furu nanga sondu. San na sondu? Sondu na booko a wet. Tide wan man de ya so, fu tyele, fu seli, nanga fu du ala den sani san wi Fedekas e du ya tide. Nei. Un ben mu holi unsrefi apart. Un ben abi wan gaan sal pe wi e kon makandii enke a blaka folku ya. Fu teke teach, fu teke leli, èn fu teke histori. Fu si na yu histori. A no wan keliki buku, ma na wan histori buku gi wan ras, a ras fu Israel. Dati na blakaman nanga ingi. Yu si? Leisi. Wan siri fu suma disi du takrudu. Wan siri fu suma disi du takrudu. Ala den paansu fu un na ini takrudu den de, a Bijbel taki dati. Bika yu e aliki histori, yu e wani sabi neks about yu eigi histori. Yu e huru, yu e kiri, yu e meke deal, èn yu e sete sama kii sama, yu e sete sama leigi sama, a Bijbel kai en takrudu, èn efu yu e dringo doo, yu o dede a ini yu sondu. Yu si? Arki. Disi pori sani. Den ben libi Masra, èn den ben ferferi da Santawan fu Israel fu kisi atibron. Èn den ben drai go we na baka. Den sisa fu mi, un sabi sowtu rasi un kon from, wi na a moo hei nasi a goontapu, èn yu na prinses volgens a Bijbel. Yu sabi dati? Yu ben sabi dati? Yu na prinses volgens a Bijbel. Yu si? Leisi. Blakaman nanga ingi, welkom fu aliki yu histori. Kon aliki yu histori. Yu di e waka ya so, yu origineel nen na Israel. Den blakaman na Israel na yu origineel nen. Kon krosbei fu leri yu histori. Efu yu abi wan vraag, kon aksi yu vraag. Dan wi e piki a vraag nanga san scripture taki. Ye. Isaiah 3 vers 16. Moro fara, Masra taki, bikasi den umanpikin fu Sion abi bigi membre. Umanpikin fu Sion abi bigi membre, wani taki den blakaman umanpikin abi bigi fasi, hei fasi de a ini den ini. Fa unu sabi taki hei fasi nanga bigi membre de a ini den? A ini den luku, a ini den wei, a ini den taki, den blaka frow abi bigi fasi nanga hei membre. Volgens Gadu wet, a dati Gadu buku taki. Teki en baka, den blaka frow fa den de nanga den ingi frow. Isaiah 3 vers 16. Moro fara, Masra taki. Yere san a moo hei wan taki gi den umanpikin fu Israel. Leisi. Bikasi den umanpikin fu Sion abi bigi membre. Den umanpikin fu Sion na den blakaman di yu e si ya kon a ini saafu, den frow di kon a ini saafu. San a taki gi den? Den abi bigi membre. Den abi bigi fasi, bigi membre fu den boo fasi. Leisi. Èn den langa den neki te den waka. Den langa den neki te den waka. Leisi. Èn den ai de furu nanga lostu. Nanga lostu den ai furu, den umanpikin fu wi folku, den abi bigi fasi, bigi membre, nanga lostu furu den pakisei, dati a buku taki. Èn dati efu yu wani get mad, a yu zaak, ma wi o leisi gi yu san a buku taki. Leisi. Èn den waka moi fasi te den go. Aha. Èn den meki da bari fu wan gengen nanga den kutu. Na so a de.